İçimizde gece horlayan var mı? Horlamayı geçiren bir telkin cümlesi var desem size. Muhtemelen çok şaşırdınız. İlk gördüğümde ben de şaşırmıştım. Nasıl yani bu çalışıyor mu acaba demiştim. Öncelikle şunu bilelim. Horlama konusunda eğer bir tıbbi durumumuz yoksa ruhsal ve duygusal olarak şöyle bir sebepten kaynaklanıyor. Kalıplaşmış düşüncelerden kurtulma noktasında inatçılık göstermek. Kalıplaşmış düşüncelerim var. Bundan kurtulmak istemiyorsun. Tam tersi inatçılık gösteriyorsun. Oradaki inatçılık işte kendini horlama olarak açığa çıkartıyor. Buradaki telkin cümlesi şu. İçimde sevgi ve haz olmayan bütün düşüncelerimi serbest bırakıyorum. Yeni, canlılığı, tazeliği sevgiyle seçiyorum. İçimde sevgi ve haz olmayan bütün düşüncelerimi serbest bırakıyorum. Yeni, tazeliği, canlılığı sevgiyle seçiyorum. Bu telkini düzenli yapın. Eğer tıbbi bir durumunuz yoksa horlama konusunda çok fayda göreceksiniz ve çok şaşıracaksınız.